Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi dan salam sejahtera untuk kita semua. Unboxing mesin cuci Polytron. Nah, ayo Kal. Jadi di sini ada mesin cuci baru. Nanti kita akan peragakan cara pengoperasiannya dan cara pasang selang inlet filternya. Yuk ikuti terus videonya. Oke, kita bongkar. Alon-alon nih Kol. Nah, ini mesin cucinya. Ini Polytron yang 9 kilo Zeromatic. Jadi ini diklaim sebagai apa ya, Zeromatic. Jadi kalau tekanannya kecil katanya sih bisa. Kemudian di sini ada kelengkapan di dalamnya. Iya, ada pengaman styrofoam, ada gabus, ya. Ada selang pembuangan, kemudian selang inlet. Lah ini jarang orang bisa pasangnya, nanti kita peragakan cara pasangnya. Kemudian buku petunjuk dan kartu garansi. Kemudian tutup. Nah, ini tutup bawah ini. Jadi bawahnya nanti ada kardusnya. Kemudian untuk tipe Polytron ini, jadi di bawahnya ini kan ada kardus gabus ya, styrofoam. Ini bentuknya agak ke atas, jadi dia nahan drum. Jadi harus diambil. Beda kalau mesin cuci front loading. Ini coba, ini ditekan, ini enggak, kurang anu. Jadi di sini ditekan ke bawah ini enggak bisa. Harusnya kan lentur. Dia di bawahnya ada gabusnya. Makanya kalau ini dipakai berarti gabusnya harus diambil. Ayo juga Kol. Wah, oke. Nah, ini maksud saya. Jadi ada ininya. Ini penyangga drumnya ini. Kita tutup bagian bawahnya dulu. Nah, tutupnya ini. Masalah tulisannya. Selorok ke. Lah. Oke. Jadi nutupnya ini sampai nancep ya. Ini sampai nancep. Oke. Kemudian kita pasang selang inlet, selang air masuk. Ini bawaan dari mesin cuci. Cara pasangnya ya, ini diambil dulu. Nah, ini diambil, kemudian ditarik. Nah, ya. Kemudian ini dikendori dulu. Nah, dikendori dulu. Ada 4 baut, ya. Yang 2, yang bagian belakang nanti ini dikondisikan agak maju. Jadi kita nanti ngencangin yang bagian depan saja. Kalau ngencangin bagian belakang kan susah, obengnya kan tidak bisa. Nah, bisa dilihat seperti ini. Kita ancepin. Oke. Ini kencangin pakai tangan aja sudah kuat. Yang 2 ini baru pakai obeng. Nah, seperti ini ya. Ini masih bocor, kemudian ini diputer. Nah, kita coba. Nah, waduh, terus kabel. Nah. Wah, oke. Kemudian yang bagian sini ikut ke mesin cuci. Nah. Kalau ini gampang masangnya, tinggal muter. Awalnya ringan, kalau sudah mentok nanti berat. Nah, ini bisa ke sana atau ke sini ya. Jadi arahin sekiranya ndak ndak melintir, ndak bulet. Nah, oke, selesai. Kemudian pasang ini. Nah, masangnya ini tarik dulu. Nah, dan dibuka. Nah, udah ndak bocor kan.
Oke. Kemudian di sini ada saluran pembuangan, masangnya tinggal nancepin ke sini. Selesai. Ini nanti bisa diarahin sekiranya airnya tidak lewat dari bawah mesin cuci. Nah, ini saya kesampingkan ke kiri. Kemudian kalau misal tidak bisa difungsikan, di sini ada cantolan, nanti bisa ditaruh seperti ini. Nah, kemudian penempatan, ya posisikan lurus. Kalau misal miring, nanti bisa di setel kakinya. Ya, ini bisa di setel ya. Di sini ada putaran. Jadi kalau dikendori, ini nanti akan semakin tinggi yang bagian sini. Nah, seperti ini. Ini bisa dikendori. Jadi setelan kondisikan dari lantai itu lurus. Kalau misal miring nanti hasilnya pas pengeringan juga bunyi gelodak-gelodak karena tidak lurus. Kemudian untuk cara mengoperasikan mesin ini bisa dibuat otomatis atau dibuat manual ya. Misal manual kita kucek di luar, misal kita tidak yakin dengan kebersihannya, kita kucek di luar kemudian kita peras di sini saja bisa, atau kita cuci saja bisa. Jadi caranya seperti ini. Di sini ada wash, rin sama spin. Kalau misal pengen spin ya tinggal pencet ini saja. Nanti indikatornya yang ini. Ini artinya spin saja. Kemudian start. Nah, kalau misal ingin wash, nyalakan. Nah, cuman nyuci saja kemudian start. Kalau misal otomatis tinggal nyalakan ya, baju sudah masuk. Ini otomatis artinya 3 proses ya, wash, rin sama spin. Kita atur levelnya sesuaikan dengan kebutuhan. Jadi kalau misal bajunya banyak ya airnya banyak, kemudian di stop, ditinggal, nanti selesai berhenti bunyi mesinnya. Nah seperti ini, airnya masuk. Yang lain, jadi ini level air ya tadi. Kemudian di sini ada gambar gembok. Gambar gembok ini untuk menghindari anak, mungkin kita punya anak yang suka main-main, nah pencet-pencet gini. Nah ini ditekan bareng nanti. Saya nyalakan, lah kalau gini kan masih fungsi ya. Nah, kalau misal ini kita tekan bareng, ini ngelok, nah ngunci. Nah di sini gambar gemboknya kelihatan. Ini sudah tidak fungsi nih, tengah-tengah lah, nggak berubah lampunya. Nah, nggak berubah. Nah, jadi dipencet-pencet semua, dia nggak ngerubah fungsinya. Kemudian kita matikan, pencet bareng, tahan lama, sampai gambar gemboknya hilang. Kemudian ini bukan puteran, ini untuk memilih jenis baju ya. Nah, kalau umumnya sih pakai normal. Nah, kemudian yang terakhir ini yang jarang orang ketahui ya, delay timer. Delay timer itu apa sih maksudnya? Saya misalkan gini, kalau kita bangun jam 4 ya, terus kita pengen langsung jemur baju, tapi nyucinya malam. Kalau nyucinya malam kan nanti kalau bangun, kalau sudah kerendam kan baju kan baunya kan tidak enak. Nah, nanti startnya itu jam 3 pagi, tapi kita programnya malam, sorenya misal jam 9. Nah, misal gini, kita mau bangun pagi langsung jemur baju, kita masukkan baju jam 9 malam. Jam 9 malam, 9, 10, 11, 12, 1, 2, 3, 4, 7 jam. Artinya 7 jam kemudian mesin ini sudah selesai ya. Jadi caranya tinggal tekan delay timer. Saya matikan dulu, nyalakan ya. Baju sudah masuk, deterjen sudah masuk, pewangi juga masuk. Kita delay timer. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Nah, kemudian kita start. Artinya 7 jam kemudian selesai, mesin ini sudah selesai. Jadi tinggal jemur. Prosesnya nanti jam 3-an. Bukan pas start langsung air masuk gini, bukan ya. Tapi tidak boleh dibuka. Kalau dibuka door. Door artinya pintu. Yaitu yang
rata-rata orang yang nggak tahu fungsi delay timer. Oke, sekian dulu videonya. Selamat mencoba. Jangan lupa subscribe ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.